Whoa, is that the time? I think it's time for Shwmae Shwmae ni. You think so? Ti'n iawn. Yeah. Rwan, wyt ti'n deall beth ydi Shwmae Shwmae rwan, Matt? This is the second time we're going to be doing it, and I'm going to be honest, I had no idea what was happening the first time. Will you explain to me? Beth dyn ni'n neud ydi defnyddio teitlau caneuon, song titles, iawn, gyda chwestiwn ynddyn nhw, with a question in them, mwyn holi pobl as a way of asking people random questions. Enghraifft, pam fod eira'n wyn? Neu, when will I be famous? Neu, when will I see you again? Oh, you'll see me again after Shwmae Shwmae Hywel Gwynfryn. Shwmae Shwmae, hello, hello. Very good, thank you. Faswn i, fasa ti, I would you? Baswn wrth gwrs. Pwy wnaeth y ser uwch ben? Who made the stars above? Dyw wnaeth y ser uwch ben. Lle mae'n cuddio? Where's it hiding? Mae o'n cuddio tu ôl i'r cymylau mawr gwyn. Wyt ti'n cofio? Do you remember? Ydw, dwi'n cofio lot fawr o bethau, deud y gwir. Dwi'n cofio dy wyneb, Can Bryn Fawn, un o'r caneuon gorau sgwenwynid gan o fod, gwrs, ond Emyr Hughes Jones. Cofio mynd i benllach, reidio gefn y meic. Ydw, dwi'n cofio. Pa loches? Which refuge? Mae lloches yn gwneud mi feddwl am fynachdy. A fos ni cael mynd i fynachdy. Fos wrth y modd yn treulio 6 mis mewn fynachdy, ond mi fasa'r rhaid fod na lyfran o llyfrgell dda a gwyn coch mi gael sgwennu a meddwl. Ydy o werth o? Is it worth it? Wel, na dibynnu beth ti'n neud am hwnni. Mae di bod yn werth o i mi hyd yn hyn, yndi. Pwy fed ar olchi? Who can wash? Oedd nain yn un dda iawn am olchi. Dwi'n cofio helpu nain. I olchi. Oedd gen i fangl mawr gwyrdd. Ac o'n i'n cael rhoid y sheets y canfasa rhwng y rollers pren. A dwi'n cofio gweld nhw'n disgyn i mewn i'r tub sink ma. Fatha hufen ia fianeta, dio ia? Yn disgyn fel la. A wedyn yn mynd plop i'r bathtub ma. Da ni'n gwrando eto. Are we listening again? Mae'n gael eich i wrando eto ar Radio Cymru, wrth gwrs, os da chi'n colli'r rhaglenni gwych mae da ni'n gwneud. Gwrandewch eto ar Radio Cymru, yr orsaf genedlaethol. I ba beth mae'r byd yn dod? What's the world coming to? I ba beth mae'r byd yn dod? I ba beth... Oes hoci ar ddeilyn sgwrdd hynna, ia? Wel, i fod yn ddifrifol, sgyn i'n clem.